Ceapan go chéine go rúbarb, ceapan dear go torra sethe, ach níthe is glasra, agus son an rud eile hásáis is torra an tráta. Tá an gearrtha an tágan ach tá an craiceann a gágan tir. So chur míad isteach an sunna, agus just bréan beag íle, gráinní beag salam, agus tá míad chuna ar fada chur isteach sa tré. Tá oinniún leis le chur isteach ann. Tá mo gúsáid oinniún dearg, a sé níos mílte ná an ceann Gear 6 garabh. So, nó tá sé sin denta chur míad isteach san aine, agus fág míad istigh féag timpeall speithe nóma. An tas curtha an saithe go manis, so chéad a bheith míad chur isteach sé búdaí beag íle, chlóig silí, a siúcrugain, pínte beag chlóg, as an so, tá an síinte rugain. So tá stoc again inis, a míad just a fáil gachéan odolach chun an Anraith Ru le chéile nar thugaigh gachéan od amachchas an aon. Tá tééis rán seagal áilt an so. Tás an 6 crútáins beag a dhéanamh machchas, so gearrmí trí an táin beag. An seagal go maidir. Chur míad ar le héabh sin. Ámagan inis agus chur míad an Tzatziki le chéile. Rud éigean anna hín plí sé seo ach tún sé 6 blas 6 uair freiseálta don rud ar fad. So tá gearrtha again, gearrmí na slisíní beaga. Agus sé seo an yogurt soya hagan. Agus tá chlóig gistan sa hagan níis, agus just éhheasca. Bíochan ar som níis ha aon an na hásta leis, so just chur míad ar le héamh an níise agus go míad an trán agus chá míad chuna sinna chuir seach san aon. Agus sin na glasraí denta níis. So, be míad a chur gachéanod a stechan so, a gachéanod bocaíos gachéanod. Tá bulla íbin na techt ó na glasraí ar fadas ó na tuirí. Tá an dálum go gearrtha agam, agus seo cad is mailm féin gearrtha nóair chun tú seacha agus an craiceann a gágan dead. Tagann sé amach agus Anraith Ru, ach tagann na siúcraí ar fad amachchas agus denna sé 6 milliise. So, na han tú ge baile, even na han tú denna prátaí nóir ag mar son, din an gearrtha chur isteach san aon an dúise agus ligla bogadh. So, sé seo an stoc amachtasteach. Bhí na cnónna curtha isteach uisce againn feag idir ceide agus sé uair chloig. So, just caiim idir deach seachtaí a chuir sin. Tá ílib seasamaineann sa againn. Dúnmach bhfuil sé sin an idir denta níis, so fioch míad ar a dúis. Tá Anraith go meach sé mín, tá go meach na cnónna fad briste suas, as sin ta go mín an dasan íbhanar mar tá na cnónna tééis líana suas mar bheitcha uachtar. As an go híban. Tá masú leis so. Híochar son, díobh a gceart. Is beálam an béle so, agus tá féithleoige rúbarb sa gádaína gom hénig ag baile fé láthir so beálam rudaí mar sa a úsáid nóair tha sé agat. Má ghainn tú róir ára, bréanna lisceir, má bí bóra fé. Tá Tzatziki an sa hagan, agus rud is beálam fé an anra so, is é le fé bheith agat fuar nó te. Sin é an Anraith rúbarb trátaí denta le seagal agus Tzatziki. Lílann sé sin an crí.